สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Hi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. สวัสดีค่ะ Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ laˇ. Choˬ paˉ uˉ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le. กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hi Laˇ huˍ yaˇ, hi Laˇ huˍ yaˇ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ laˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ laˇ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ aˉ k'o, loꞈ la leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ laˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, nyiˇ g'aˇ nyiˇ like, shehˆ g'aˇ k'o shehˆ share le. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh hpehꞈ ve mehˍ. A viˉ aˬ, daꞈ jaˇ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ ha k'a, ha lehˬ jaˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, ha lehˬ jaˇ mehˍ. Ha lehˬ chehˇ aw le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ chehˇ aw le naˍ. กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ chehˇ ve law k'o, teˇ g'aˇ teˇ share, nyiˇ g'aˇ nyiˇ share, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. น้าอือแชร์ไลฟ์แล้วแนะนำให้ผู้แชร์มากขึ้น ceˇ. ขอบคุณนะคะ Naˆ uiˍ meh ve teˇ g'aˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. G'a ga chehˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Naˆ uiˍ meh ve teˇ g'aˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'a ga chehˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ Laˇ huˍ yaˇ-oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Loꞈ la leh g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve teˇ hpawˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw laˇ. Hk'aˬ hk'e le awˬ hkawˇ hehˇ aˬ laˇ. Heh maˇ hehˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve le awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ mehˍ. Awˬ bon te leh le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. YouTube hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ laˇ. YouTube hpawˇ kaꞈ teˇ hpawˇ le le kaˇ daꞈ chehˇ aw laˇ. Kaˇ daꞈ laˇ. Chehˇ sha laˇ. A ma te chehˇ ve le. มือถือ awˬ hk'aw yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ. โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Ha lehˬ tuˬ kaꞈ tcuhˉ te a le. Ha lehˬ tuˬ kaꞈ g'a te ve mehˍ le. Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo uˉ nawꞈ nehˆ hehˇ ve awˬ lawn tiˉ k'oˆ k'o, uˉ nawꞈ nehˆ hehˇ ve naˉ. Hk'e k'o, uˉ nawꞈ nehˆ lawˬ baˆ e k'ai tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ g'a te ve le. Kanˉ te jaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Kanˉ maˇ te kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ k'oˆ ma. Kanˉ maˇ te k'o maˇ g'a caˇ. Kanˉ maˇ te k'o hpu maˇ g'a k'o, jeˬ shehˍ tuˬ maˇ cawˬ. Jeˬ chaˇ leh jeˬ maˇ shehˍ ve law k'o, shu g'aꞈ vaˇ la ve mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ. Choˬ paˉ uˉ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ choˬ paˉ maˇ mawˬ heꞈ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma sha chehˇ-aw le naˍ, nyi ma sha piˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Ngaˬ kaꞈ nyi ma sha chehˇ-aw, nawˬ hui kaꞈ nyi ma sha piˇ mehˍ. Nyi ma suhˍ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hpehꞈ haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ, chi teˇ hkui awˬ 59,000 g'aˇ gaˬ la-oˬ lawˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh 60,000 gaˬ e tuˬ naˍ, gaˬ laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ a tcuhˉ gaˬ laˇ heˆ mehˍ. Maˇ gaˬ laˇ k'o maˇ hpehꞈ awˬ lawn mehˍ le, a tcuhˉ gaˬ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le a tcuhˉ g'a gaˬ gaˬ laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ. Teˇ hpaˍ law k'o, teˇ hkui leh awˬ caˇ hpehˇ a ve naˍ le, teˇ hpaˍ law k'o maˇ g'a caˇ heˆ le naˍ. Taˇ hkuiˇ, mvuhˇ hpeuꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ le. Suhˍ naˍ le oˇ paˆ awˬ caˇ ve law k'o, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ maˇ daꞈ ceˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Suhˍ naˍ le oˇ paˆ awˬ le awˬ caˇ ve law k'o maˇ daꞈ ceˇ mehˍ. Maˇ te le k'o k'o mvuhˇ hpeuꞈ jaˇ-oˬ ve naˉ, caˇ yaˇ maˇ heˆ-oˬ, g'aˇ jehˇ yaˇ gaˬ-oˬ ve mehˍ le. Suhˍ naˍ le oˇ paˆ awˬ gaˬ leh awˬ caˇ ve law k'o, caˇ kuiˬ k'o leh awˬ to hk'aw g'awˆ haꞈ shaˉ leh uiˍ la ve teˇ yoˬ. K'ehˬ pun tehˉ uiˍ la ve le. K'ehˬ pun tehˉ uiˍ la ve teˇ yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, hk'aˬ hk'e le naˍ. Hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ, awˬ bon jaˇ. 482 g'aˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. 500 g'aˇ le, 500 g'aˇ gaˬ la-oˬ law, awˬ bon jaˇ le. 500 g'aˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon jaˇ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ shehˆ hpawˇ tawˆ chehˇ ve mehˍ. Teˇ hpawˇ e ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ le, shehˆ hpawˇ. Awˬ tcuhˇ tcuhˇ naˉ, awˬ tcuhˇ tcuhˇ. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve, ngaˇ shaˍ maˇ heˆ, vaꞈ shaˍ g'aˆ shaˍ maˇ heˆ, hk'aˬ hk'e te awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve le k'oˆ k'o, laˇ tcuh laˇ haˉ tawˆ chehˇ ve aꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Ngaˬ k'oˆ yaꞈ kaꞈ nawˬ hui taˇ dawˇ yaꞈ laˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ chehˇ, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve yoˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ choˬ pawˆ pawˆ hk'aˬ hk'e le. A lo hawˬ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ nyi sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ teˇ puiˉ laˬ-oˬ mehˍ. Nawˬ hui geh awˬ aˉ laˬ le a, yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Sa taˇ kaꞈ tcuhˉ feu laˇ mehˍ le, hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le naˍ. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le naˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ nawˬ hui geh a. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve law k'o kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Le hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve law k'o, shehˆ shehˆ bvuhꞈ taˇ laˇ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve law k'o, le yaꞈ hk'aˇ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve law k'o, ngaˬ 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 le, haˇ haˇ haˇ, haˇ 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 k'oˆ ve naˉ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le chaw pawˆ pawˆ ve awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ a tcuhˉ g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Shaˍ piˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve ceˇ mehˍ. Maˍ hiˉ tehꞈ hpawˇ haw ve suh la yoˬ ceˇ. Laˇ huˍ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ leh awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ mehˍ le. Naˍ miˇ caˬ tehꞈ k'oˆ leh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. Diˉ siˍ caˬ hpeuꞈ k'oˆ leh ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ kaꞈ Laˇ huˍ paˍ ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ceˇ mehˍ. Miˆ htuˇ e kaꞈ le ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ceˇ. Le saˍ laꞈ caˬ leh kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ceˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ le le bvuhꞈ taˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Awˬ viˉ paˍ a gaˇ viˉ leh kaꞈ le mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le nawˬ baˇ liˇ hk'aiˍ hpawˇ ve naˉ le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh mvuhˇ cha tsuhˇ leh haw jaˇ ceˇ mehˍ. Laˇ huˍ paˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na leh teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ haw jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ awˬ viˉ paˍ aˉ g'a viˉ leh kaꞈ le, uˉ caˍ bon kaꞈ le, kaˇ daꞈ jaˇ mawˬ daꞈ jaˇ ceˇ hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. 693 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Hk'e te leh YouTube hpawˇ kaꞈ 245 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Saˍraˆ k'oˆ leh le ได้ยินชัดแจ๋วแล้วจ้า ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Mawˇ naˉ cha cheu muiˬ k'oˆ leh, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ leh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ taˇ hto laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hpi hpi k'oˆ leh haiˉ ceˇ, suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ viˉ mehˇ chawˇ paˍ siˉ feu laˇ lawˬ le สีม่วง le. สีม่วง ve chi lehˬ nyi ma naˬ ve awˬ suhˉ hpehꞈ ve mehˍ le. Caˬ heh ha raˬ k'oˆ leh haiˉ ceˇ, nyi ma suhˍ Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ piˇ ve ceˇ. ประวันวิทย์ k'oˆ leh le mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ, ceˇ haiˉ hpawˇ สวัสดีครับ ceˇ haw jaˇ ceˇ mehˍ. Aˉ koꞈ kaꞈ le haiˉ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh, 256 g'aˇ laꞈ nawˉ peuˬ ehˉ 29 g'aˇ piˇ taˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ chawˇ paˇ htaꞈ kaꞈ g'a ga pehˍ piˇ a laˇ le. Awˬ viˉ ma na nuˇ caˍ laˇ k'oˆ leh kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ. Awˬ viˉ ma na hkui suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ viˉ ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Aˉ g'a g'uiˉ leh k'oˆ leh awˬ bon daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ le. Nyi ma sha jaˇ mehˍ ceˇ. Oˇ ha lehˬ ve yoˬ le. A pa caˍ lonˉ San Francisco hpawˇ ve kaꞈ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ. Ha ha ha, ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ceˇ mehˍ le. San Francisco ve a pa caˍ lonˉ leh a mehꞈ na htiˇ le. Ngaˬ pa ngaˬ e hpehꞈ ve yoˬ le. Kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ hpawˇ chehˇ taˍ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaˇ feu laˇ ve kaꞈ, laiˉ g'aˇ suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ viˉ ehˉ maˇ k'o nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Naˬ viˉ ma na hpuiˇ kaꞈ le laꞈ nawˉ peuˬ chi hk'e ceˇ กดไลค์ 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 le. Le Suhˉ viˆ meh ve teˇ g'aˇ kaꞈ suhˉ viˆ mawꞈ nehˉ suhˍ viˆ ehˉ piˇ taˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Na ra sehˇ caˇ kaꞈ nyi ma suhˍ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. รักในใจ ceˇ, nyi ma hk'aw ceh haꞈ ve ceˇ. Nyi ma hk'aw ceh haꞈ ve maˇ hpehꞈ mehˍ, haꞈ ve k'oˆ ve chaw taˇ heꞈ kaꞈ g'a te tawˆ la ve le. Nyi ma hk'aw ceh haꞈ ve law k'o, nawˬ ve nyi ma nawˬ ceh suhˍ ve le. Haw jaˇ law mehˍ ceˇ yoˬ leh, ngaˬ geh kaꞈ haw jaˇ. พรุ่งนี้ฝนตกไหมครับ ceˇ, mvuhˇ yeˬ a ciˉ cawˬ k'oˆ mawˬ le. Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ naꞈ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw ve suh la yoˬ ceˇ. Shaˉ g'awˬ leh maˇ hawˆ la yoˬ. Nyi ma suhˍ hk'aw shaˉ leh la yoˬ ceˇ mehˍ le. Haw jaˇ leh naˉ, ha lehˬ tuˬ kaꞈ te haˍ le. Uˉ nawˬ nehˆ k'awˇ e lawˬ e te leh nyi ma k'awˇ e lawˬ e k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve law le. Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a bawˇ di hk'aˇ awˬ kaꞈ haw jaˇ, a pawˇ di hk'aˇ awˬ kaꞈ haw jaˇ ceˇ. Hk'a dehꞈ yoˬ ceˇ. Awˬ viˉ ma น้องพร k'oˆ leh le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ taˇ hto laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ laꞈ nawˬ peuˬ maˇ k'oˆ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˆ la chehˇ ve, 863 g'aˇ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ hkeh teˇ pawˆ lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ taˍ yoˬ mehˍ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˆ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui sehˆ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve le awˬ tcuhˉ cehˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ chehˇ, shehˆ g'aˇ shehˆ chehˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ peuˬ law mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ le, Awˬ ha pa April ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 19 nyi gaˬ awˬ lawn mehˍ, vaiˇ jaˇ le. Na le awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ maˇ law laˇ mehˍ, ponˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ. Lehˬ le awˬ ha pa April ha pa awˬ hk'aw lo 19 nyi leh chi hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ tcuhˇ ceh sehˆ hpawˇ cuˇ caˇ leh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loˍ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ ve kaꞈ taˇ leuˇ mehˍ. Leh le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo laiˉ a hpeuˇ yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ shehˆ naˍ riˍ hpaˆ htaˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ. Le teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o mvuhˇ haw kaꞈ laˬ hehˇ leh, le mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ law. Teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o mvuhˇ yeˬ a ciˉ cehˇ laˬ leh mvuhˇ haw chiˇ ma ma laˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ chehˇ kuiˬ awˬ ti a hpeuˇ สันทราย hpawˇ kaꞈ a ciˉ laˬ awˬ lawn le hk'e te leh mawˇ a hpeuˇ mui a hpawˇ kaꞈ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ hk'aw nehˆ lawꞈ lawꞈ maˇ gaˬ taˍ le a ciˉ ceh laˬ laˇ leh mvuhˇ cha baˬ k'awꞈ lehˬ a laˇ ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a ciˉ hkehˇ a le a ciˉ laˬ laˇ kaꞈ hkehˇ a, mvuhˇ yeˬ laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o gawˬ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ a ciˉ k'awꞈ taˆ la ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ hawˬ chi hawˬ moˍ ve awˬ shaˉ kaꞈ a ciˉ hkehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui chehˇ kuiˬ teˇ taw hpawˇ yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve saˍ laꞈ ma-oˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ awˬ mehˍ ceˇ, paˍ huˉ hpawˇ shehˆ naˍ riˍ htaˇ laˬ ve mehˍ ceˇ. Yoˬ leh awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mui a leh Laˇ huˍ hkawˇ na chehˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ ceˇ ngaˬ piˇ kaꞈ le. ไม่ได้ฟังนานเลย สวัสดีค่ะ ไซไตไต nyi ma haˍ mehˍ, ไซไตไต kaꞈ le. Nyi ma haˍ mehˍ le. Dawˬ maˇ laˬ laˇ k'o ngaˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ nyi ma haˍ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ law le. Laiˉ kaꞈ law k'o laˬ ve ceˇ. Awˬ tcuhˇ ceh ve sa taˇ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Choˬ paˉ uˉ paˉ awˬ ve sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ jaˇ le, kaˇ gaˇ jaˇ. Laiˉ g'aˇ nyi ma suhˍ piˇ taˆ laˇ ve laꞈ naw peuˬ ehˉ piˇ taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ sa taˇ kaꞈ a tcuhˉ piˇ a laˇ le. Yaꞈ nyi nawˉ hpaˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ le. Nawˉ hpaˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Nawˉ hpaˇ meh suˉ awˬ le naˍ, nawˉ hpaˇ hk'aˆ kaꞈ laiˉ kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ma, maˇ mvuhˇ miˬ hpaˇ awˬ kaꞈ cawˬ ve law le. Nawˉ hpaˇ hk'aˆ k'oˆ ve le. Laiˉ kaꞈ cawˬ ve law mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi nawˉ hpaˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ oˬ ceˇ yoˬ leh, hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Liꞈ bvuhꞈ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon te leh liꞈ kaꞈ tcuhˉ bvuhꞈ laˇ. Ceˇ haiˉ hpawˇ k'o, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ leh haw ve suh la yoˬ ceˇ le yoˬ leh, ceˇ maˬ yoˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ a cehˇ laˬ ve le maˇ laˬ jaˇ, a cehˇ ceh laˬ ve. สนใจสเปรย์ฉีดกระดูกไก่ดำ ceˇ, suhˉ awˬ k'o gaˬ la ve yoˬ le, mawˇ suhˉ awˬ k'o gaˬ la ve yoˬ le. Chi teˇ hkui สเปรย์สมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve le, chi ve peu eˬ laˇ ve le, kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw le, haˆ te maˇ taiˇ laˇ ve chi htaꞈ pa taw, suhˉ pawˍ k'o gaˬ la ve yoˬ le. Hk'e k'o, suhˉ pawˍ gaˬ la k'o, feu laˇ g'a leh awˬ yanˇ taˇ heˍ law k'o, teˇ pawˆ teˇ suhˉ awˬ feu laˇ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ taˇ ve law k'o, le, suhˉ nyi htaˇ feu laˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Laiˉ g'aˇ law yehˇ a ve htaꞈ pa taw, ngaˬ kaꞈ nyi ma suhˍ hk'aw kiˍ jaˇ le, nawˬ hui law yehˇ a ve tehꞈ ngaˬ na g'a ve yoˬ. Maˇ naˍ ve chaw k'o naˆ tsuhˇ maˇ loˍ le, naˍ ve chaw ceh tiˉ naˆ tsuhˇ loˍ ve mehˍ. Hui mawˇ le meh mawˬ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ yeˬ laˬ tcuh gaˇ jaˇ ceˇ le, meh mawˬ hpawˇ laˬ ve k'oˆ le naˍ, maˇ suhˍ le mvuhˇ yeˬ laˬ tcuh gaˇ jaˇ k'oˆ naˍ le. Awˬ viˉ ma liˉ naˍ k'oˆ leh le, meh suhˉ hpawˇ kaꞈ laˬ ve ceˇ, a hpeu hpaˍ hpawˇ kaꞈ laˬ ve ceˇ, awˬ viˉ ma dawˇ hk'am k'oˆ leh le, dawˇ hk'aˇ k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve. Awˬ tcuhˇ cehˇ ve sa taˇ feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi suhˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ ti leh, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ law k'o, mvuhˇ chaꞈ tsuhˆ leh haw jaˇ ve yoˬ. Haw ve awˬ shaˉ lehˬ, teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o, 43 องศา hk'a gaˬ taˆ gaˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ haw jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ ti cawˬ law mehˍ le. Mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ha ve aꞈ 10 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 20 เปอร์เซ็นต์ hk'e behˬ hoˆ taˍ ve htaꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ภาคอีสาน hpawˇ maˇ k'oˆ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ hk'a gaˬ law mehˍ. Hk'e te leh, กรุงเทพ hpawˇ nyi a nyi ve law k'o, 10 เปอร์เซ็นต์ ceˇ cawˬ i a law le กรุงเทพ hpawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, tcuhˉ cawˬ maˇ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 20 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 30 เปอร์เซ็นต์ hk'e cawˬ taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ kuiˬ awˬ ti law k'o, ha lehˬ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ kuiˬ awˬ ti law k'o, mvuhˇ yeˬ aꞈ ma te ngaˬ geh awˬ maˇ laˬ laˇ ve leh k'oˆ leh le, g'aˇ hteꞈ hk'a chehˇ tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a hpehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ le, yuˇ hkanˍ ve lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ teˇ mehˍ le. Yuˇ hkanˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ดอยสะเก็ด hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ laˇ. ดอยสะเก็ด hpawˇ chaw le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ kanˉ te chehˇ ve mvuhˇ haw shaˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ tawꞈ ma cawˬ maˇ maˇ cawˬ maˇ ve hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ kanˉ te paˍ yawˇ hui k'oˆ ve, อำเภอดอยสะเก็ด law ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo le haw chawˇ haw mawˬ ve awˬ shaˉ maˇ leh awˬ maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma ค่าฝุ่น PM 2.5 teˇ hpaˍ maˇ jaˇ ve อำเภอดอยสะเก็ด hpehꞈ ve law ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi อำเภอดอยสะเก็ด hpawˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ naˇ kaꞈ อนามัย teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ keu mehˍ. Yaꞈ nyi teˇ ha hiˉ chi tehˆ g'a ve ceˇ. Maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma leh jeꞈ mui duꞈ ehˉ teˇ hpaˍ peuˬ aˉ k'o, นับ nyiˇ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ teˇ ha leh suhˍ chi ngaˇ tehˆ g'a ve ceˇ. นับ shehˆ อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ teˇ ha suhˍ chi ngaˇ. นับ awˇ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง teˇ ha suhˍ chi shehˆ. นับ ngaˇ อำเภอสันทราย ngaˬ chehˇ kuiˬ teˇ taw yoˬ le จังหวัดเชียงใหม่ hpehꞈ ve yoˬ le teˇ ha leh suhˍ chi nyiˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Le yaꞈ nyi laiˉ kaꞈ le mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma jeꞈ mui duꞈ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ leuˉ cawˬ maˇ law. Teˇ yaꞈ law k'o le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chaw aˬ miˍ toꞈ nga e jaˇ ve ceˇ k'oˆ ma le เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ toꞈ nga e jaˇ ve ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le heh puiˉ heh hk'aw lo ca caˇ g'aꞈ caˇ ve law k'o kaꞈ aˬ miˍ teˇ hpaˍ taˇ ca hk'awˇ tuˉ kuiˬ aˉ mehˍ. Yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ muiˉ kaꞈ muiˉ leh htawnˍ hk'aw kaꞈ hpeh keu leh a yiˇ hk'a dehꞈ te tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le aˬ miˍ taˇ tuˉ chaw teˇ g'aˇ aˬ miˍ tuˉ keu ve chaw awˬ ha g'aˇ aˬ miˍ htaꞈ g'a dawˆ pehˍ ve, chaw teˇ g'aˇ aˬ miˍ tuˉ keu ve htaꞈ pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ meunˍ awˬ sehˉ awˬ laˬ g'aˇ maˇ daꞈ ve mvuhˇ haw shaˉ htaꞈ shaˉ g'a g'awˬ leh naˬ ve gawˬ ve chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh le miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo gawˬ daꞈ ve mvuhˇ haw shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˉ g'a g'awˬ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ aˬ miˍ taˇ tuˉ keu a laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh le, aˬ miˍ tuˉ keu ve awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ shaˉ g'a g'awˬ keu maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw lo maˇ le a naˍ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ awˉ lawˉ peuˇ teˇ taw awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Leh le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo naˉ iˉ kaˆ taw kuiˬ hkui aˬ mehˆ ku awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ gu a ve lehˬ le ก็รอบปีใหม่ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ วันไหล k'oˆ ve awˬ nyi cawˬ ve ceˇ. 21 nyi taˍ leh 27 nyi awˬ ha pa April ha pa ve awˬ yanˇ lehˬ ก็รอบปีใหม่ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ วันไหล k'oˆ ve awˬ nyi k'awꞈ cawˬ ve ceˇ. Le peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ law k'o awˬ hk'aˇ gu a ve lehˬ iˉ kaˆ taw kuiˬ hkui aˬ mehˆ ku a le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo iˉ kaˆ hpehˇ tawˆ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo 21 nyi taˍ leh 27 nyi ve awˬ yanˇ วันไหล te ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ taw kuiˬ hkui aˬ mehˆ ku awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ hpehˇ ce la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le maˇ k'awꞈ hpehˇ oˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh sha taˇ tawˆ la ve yoˬ le. Teˇ yanˇ law k'o dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve hehˉ le aˬ meh teˇ hkui iˉ kaˆ Peu-eˬ k'o iˉ kaˆ yehˇ maˇ lawˬ laˇ ve a, hkiˉ ve naˍ maˇ suhˍ naˉ le chaw ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ hkui mehˆ ku awˬ hk'aw lo 21 nyi te leh 27 nyi awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ hpehˇ ce la วันไหล te ve chi teˇ hpaˍ k'awꞈ jehˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ,